Мон, Казабекова Мария Олеговна, монень кемгавтово иеть. Тонавтнян котоце классо, муниципальной бюджетной общеобразовательной учреждениясо Советский Союзонь Героень Иван Савельевич Пряхинэнь Шокшинской средней общеобразовательной школасо. Веленек минек ловови кезэрень, ломаненек шокшат. Секскак ялгатнень ютксо кортан шокшинской диалектсэ, но школасо тонавтнян литературной эрзянь келенть. Сон пек малавикс монень, кой-кона валтнэ гайгить лиякс, но сон мазый, тиринь. Тонавтнян эйсэнзэ васенце классо саезь, приман участия ды улян изницякс эрзянь келень коряс. Исследовательской тевсэ, олимпиадасо, конференциясо. Трицянгак вечксызь эрзянь келенть, сынь эрзят, ды школасояк тонавтнесть эрзянь келенть. Монь вечкевикс тевем те стихень арсемась ды сёрмадомась. Эх, кода паро зярдо ванат вальмава ды прязот, теке чудикерькс сови мельга-мельцек арсезь стихтне. Оштё мон уш ие кепсян штангат, якан соревнованияс. Ульнинь Саранск ошсо, Рузаевкасо. Зярыякс казезян грамотасо, ули медалемгак. Те весе пек паро, но зярдояк а стувтнеса и авань лездамонть шлян пенчть, вакант, киякст, нарднян пуленть, маштан пидеме панеме. Тенень тонавтымим тиринь авам. А ней кунсолодо эсень стихем Эрзянь келесь теке теште. Эрзянь келесь семиясо, теке теште менельсэ, сон ломанень эрямосо, прок цецине пиресэ. Эрзянь келенть минь вечксынек, сон минек раськенек кель, виенек весе путсынек, аволь вельтя сонзэ пель. Эрзянь келенть ванстасынек, Кудык, кадык ули сон се шкас, зярс остатка ломаненек пильгенть чалгасы модас. Илинк стувтне тиринь келенть, свал кортадо эйсэнзэ. Эрьвась путынк тензэ меленть, кадык свал сон гайгезэ.